ca go̱r nɔmɔ. Tëë kɛl mi dee ben kɛ jɛ kä yɛ. Ɣän ciɛ ɣän ŋi̱i̱c duel Kuɔth. Cä gɔ̱a̱r kɛ ruaacni Kuɔth tin ca go̱r raan ɛ ɣöö nɛnɛ dee raan rɔɔdɛ kulɛ rialikä kɛ derɛ nɛy ti go̱r kɛ Kuoth. Derɛ kɛ ŋi̱eec. But min ca min jiɛk jɔk. Kuoth ca wä go̱r jɛ gua̱a̱r rɛdiɛn Kuoth ji̱n. Thilɛ gua̱a̱r wa go̱r thi̱n. But tëëkɛ guk ti la guɔk raan rɛy tɛkädä. Ci mɛ ca Baibol ɛmɛ. Bukɛ ca rɔ jɔk dɛ läŋɛ. Lar ca rɔ jɔk dɛ läŋɛ. Ribbon dɛ mɛ dɛr mɛ. Tin te rɛydɛ. Ji̱ dɛ mɛ bo̱r. Ca gɔr ti car. A jɛn thuɔ̱k ciɛŋkä ran rɛy wa. Thil ram kui̱c mi gɔaa. Christianity ciɛ religion. Mɛn a yɛn a liŋ ni dee wec. Tëë ram ëë päl dee nath in gua̱a̱mä cɛ mal a gak ni a raan Kuɔth. Ram mɔ thil mi jiɛɛk go̱o̱rɛ. Mi ji̱ jiɛk ni bɛ lat kɛ jiɛk ɛ la ka läŋ ɛ bä kä läŋ ni duun a te paw paw na kam ni a yo yo cuan ni mi lɛl cuan ni mi lɛl jɛn. Raan Kuɔth. A lɔcdɛ jiɛk ɛ ni pan kä jɛ. Mɛn cɛ nɛn lo̱k ɛ lo̱k mi jiɛɛk mi ŋa̱n ɣä la ka̱a̱c kɛ nikɛ. Mɛn cɛ ku nɛn ɛ kua ŋɔm lath. Kɛ video dan ya ben start ben cieŋ guamɛ ka. Video thuɔk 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 ja lam ni gul kɛn kɛ cap kɛ tɔtɔn. La ŋa̱c ni wä kɛ drama nini. Gul ja lap a lat. Kä ca lap a lat jɛ kɛ wudi. Ala power. Mi ci grip ni. Bi overuse. Bi abuse. Mɛn mɛ bɛ thil luɔt mɔ. Ci ruac Kuɔth ku lan ɛnɛ. Lan i̱ an ciɛ ram mi cuɔm mi dee ruac Kuɔth lat ba. No. Ciɛ ram mi cuɔm mi dee ruac Kuɔth lat. But ci ruac raan i̱ jɛ kulɛ lar. Ciɛ ma an ca ga̱a̱c. Christianity ciɛ religion. Ram mi Christian, ram mi nan kɛ rik tin kɔ̱kiɛn tin jak kɛ lo̱c nɛn kɔ̱kiɛn kä jiak tin jak kɛ rik ti dee lian nööŋ kä bɛ jak kɛ rik ti dee gak jakä thiak nööŋ kɛ rik ti dee jiɛl lɔaac jakä bɛ. Dee ŋɛny ben, dee dääk tuɔɔk, dee tɛt tuɔɔk. Tɛ diaal tɔ kɛn wi̱i̱ a guut nikɛ liak. Raan a jɛ la ruler wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Raan bɛ loc kärɔadɛ. Kärɔadɛ, kärɔadɛ. Cɛ rɔ lɔ kuc kɛ biɛl diɔ̱k. Ti wac, ti mɛr, ti mɛ car. Kɛ mi luɔl. Lo̱k rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ram min puɔ̱ny ni jɛn, cɛ ram min col ni jɛn cɛ lɛ la cɛy-tan. Cua jɛ guic inɔ yɔw. Ram min te dɛɛr puɔ̱nydɛ. Tin kul tekɛ ɛn do̱r rɛy cia ti mɛn banana kalar kɛn mɛn bulu kalar kɛn mɛn ŋun kɛn. Ci rɔ̱diɛn luɔc piny tekɛ tɛr kɛ ram car tekɛ tɛr kɛ ram bɔr. Bi kɛn kɔn mɛ jiɔk nyiir ram a bor nyiir ɛ kɔn ko̱ri kɔn kɛ kalar mɛ. Bi ram a car ɛ kual wä cɔl i̱ cɛy-tan puɔ̱nydɛ. Ram a car i̱ lɔcdɛ kulɛ jiɛ bɛ wä ji̱ ram ɛmɛ yɛ ram ɛmɛ kɛ nɛɛku ti kɔ̱kiɛn tɔ̱. Okay. Ɛn cɛy-tan bɛ yɛ ku moc riɛk. Thilɛ gɔɔy wanɛ. Ɛ yɛn a kɛl. Nyɛn a malɛ. Nya wa malɛ, malɛ, malɛ guɔrkä. Malɛ gaatkä. Yɛn gaatkä ko kɛn yɛn gaat in guurä. An ca guurä nyin nɛy di nyin ŋuan. An ca lo̱k ji̱ cieŋdun. Tin cal kɛ, cal yɛ di yɛn. Cal yɛ di. Cal kɛ yɛ di yɛn. Kööl a thiec kɛ ji̱n ŋa. Ji̱n ŋa. A ji̱ ŋa. A ji̱ ŋa. Who are you? A ji̱ jiök. Yo, yo, ai. Rɔ dial na. Thiec bo̱r. Nya buɔy. Cuali di. A ji̱ ŋa, a ji̱ ŋa, a ji̱ ŋa, a ji̱ ŋa, a ji̱ ŋa. A ŋa. Wɛ̈t mɔ jɛn wɛ̈t na rɔ̱diɛn na kuën. Ŋa, a ŋa. A jiök. Mɛ bi jiök ni kam bä jɛ ɣän tämɛ. Dee cɔl Kuoth ma. Ko ciɛn dee la wä lɛp. Cɔŋ guɔr kä cɛ mɔ. Ɛy wa, kuanɛ cɛ bä wa. Wi̱i̱. Kuanɛ dee wa. Col Michael. I miss you too, nyɛ nɔm nyama dina. An cɛn ya yɔt ɛ kä ko ma yi kam dan cɛ lɛ tɛ ma jɛn tɛ ma yɛn ɛ tiɛn ti wa lɛl yɛn ɛ kuth kä peth ŋu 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 da cal di. Kɛm ran ci mi̱eth kɛ la mɛn tekɛ waŋ cɛ kɛ bo̱ŋ. Ɛ cɛ rɛ tuŋ tuŋ daŋ, ɛ ciɛ tuŋ tuŋ daŋ ŋɔ cɛ rɛ kɛ ɛ bo̱ŋ, bo̱ŋ man kiɛr. Kɛm ran an, kɛm ran jiɛk dan. Duŋ spy ni ti kɔn tin ba na ben. Especially cɛ riɛr kä Apple mɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ yɛn i̱ turn off. Ci liɛl anin ɛ Apple gat mi jiɛm kɛn nɛn. Ca nin ɛ, ca nin ɛ, ca nin ɛ. Mi ciɛ gɛk mi kɛn ɛ location to turn off. Di guami la ŋut ɛ thara ni kä Google. Thara ni kä Google. Google mɔ mi cɔl DC dee kɔn lɛ thin. Tɛ wec mɛ jani rɛy ka̱a̱ni a lat ji̱ wec mɛ, ji̱ wec mɛ. TikTok. Wa TikTok dak jakä dɛrɛ center guamɛ. A wa ba jɛl gak yɔ ko. Ca goro ko kɔak jɛ nɛ yɔ kiɛn. Ran la rɛ ya dɛ kɔk. Ko ci nar nak thin cɛ te lith. Tik ŋɔth. Ci na rɔ nak thin pal a lian nuɔr mi a bä kac ɛŋ. Ci bi lɛŋ rɔ nak thin. Ca raan guɔr yɛ kɛn mɛn yɔl Twitter. Diɔt diɛn Facebook diɛn gurɛ. A lɛl yɛ la gurɛt kɛ ni jɛ daŋ. Gurɛt kɛ ni jɛ daŋ. Ɛ kok kɛn tekɛ party. Ayo yo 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 yo. I'm Johnny a free motherfucker. Bitch. Wa kɛn ni kɛ kä Oakland. Tut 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 tut. Na biɛt. Mɛ kua thara wä luk kɛ liw. Thara wä luk kɛ liw. Ya wä na yiëk rot yɛ lom. Kä mi cual i̱ Facebook. Kä Facebook tëëkɛ location. Ai, Facebook thilɛ location. Location ɛ mi cual i̱ Google. A jɛn ku operate ni. Lukɔ liɛl ŋa̱c te na thin. Lukɔ lɔw. Lukɔ bi na lac thin mɛn ni mɛn cual i̱ Twitter. Google dan mɛ la te nɛ mɛ te mɛ. Ko mɛ dɔ̱diɛn cɛ music a symbol dan. Ani a jɛn TikTok. Mi dɔ̱diɛn thin. Camera diɛn ya thin mi a la wɛl, la wɛl, la wɛl cɛ rɛ kɛ gumut nɛ ni. La wɛl te nɛ biɛl mi go̱o̱l kɛn mi car mi cɛ na guɔ̱r kä la ni yɛ thuɔk a la yɛ. A lat yɛ thuɔ̱k. Tiɛ mi a thin la bi nɛnɛ la tëë luɛt luɛt la tëë luɛt luɛt. Mi ci tuany nɛnɛ. Wa. Information in lɛ bi phone bɛ liɛl forward. Phone diaal in save kä contact du bɛ liɛl in kual. Tin diaal in te rɛy phone kä du ɛmɛ picture ku. Bɛ kɛ wä lɔt kɛ jɔk mi. Mi cie ku naŋ iCloud. A wuu. Wä kɛn mam yɛ wit. Alɛ maga manya gana gana nɛnɛ tuanyɛ. Ba gat i̱ jalap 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 kɛnɛ Chinese ɛn mɛn ci wi̱cdɛ yɔ̱ŋ ni kɛ nyin ruɛny muɔ̱n ti la ɣöö ŋäcɛ ni mɛn ci dee tuɔɔk. Hey, line dɔ̱diɛn. La tuany ni kɛ mɛth la ɣöö bɛ tuany kɛ ɣän i̱ bɛ number i̱ mi kɛn rɔ lot la kɛl. Bɛ wee a li̱p raar. Hey. Bɛ wä nyɔk tuany kä i̱ bɛ number i̱ bɛ wee a li̱p raar. Bɛ ɣɔn a nyɔk kɛ digit ni ti kɔ̱kiɛn ti kua wak ni kɛ la ɣöö. Wa. Ciaŋ ɛ gem. That yɛ thuɔ̱k. Wi̱ny muɔ̱n mɛ. Yɛ thuɔ̱k thin a nyɔk gat wec. Cɛ ɣɔn ɛ number i̱ cɛ luaŋ ni ɛ thin. I̱ bi rak kɛ thaathin ŋu ŋu equation ŋu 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 ŋu. Tëë nɛy ti ŋäcni ɛ mɛth ala wä nɛ. They don't need to even write anything down. Yaŋ ni jɔm ma thɛm kɛnɛ waŋkiɛn. No measurement. Because jɛn mɛn tekɛ kɛ. Ko tëë nɛy yi Kuoth kɛ cak nɔnɔ. Ɛn la ni riɛt. La jɛn ɛ jɛn. Car ni jɛn. La jɛn ɛ jɛn. Ko ca ji̱ la̱a̱c nak inɔ ɛ Kuoth Nhial. Ci Kuoth Nhial te nhial i̱ ɛ ŋiɛth te wi̱i̱du mɛ. Ŋiɛth ciɛ kɛl kä nɛy diaal. Tëë ŋiɛth ɛ läw läw, ŋiɛth ɛ läy läy, ŋiɛth ɛ pok pok, ŋiɛth ɛ tëëdi, ŋiɛth ɛ tëë. Ŋiɛth nath ci kɛn pɛr. Tëëkɛ ŋiɛth ɛn dua̱r, ŋiɛth ɛn can, ŋiɛth ɛn yɔ̱ŋ, ŋiɛth ɛn lär, ŋiɛth ɛn riɛŋ, ŋiɛth ɛn dar, ŋiɛth ɛn lɔc buɔth, ŋiɛth ɛn cäŋ cɛ mi̱th bä cɛ aŋäc jɛ mi̱th la thiec ni yɛ kuän ni nyɔk kui̱ jɛ cɛ riɛŋ dee duun a rɛɛt. Ŋiɛth ɛn dee rɔɔdɛ näk kɛ mi kui̱ jɛ. Ŋiɛth ɛn dee lɛpdɛ jakä ruac. Ŋiɛth ɛn dee ciök kɛ jakä jäl. Dee wä ni riɛk ŋiɛth ɛn kui̱c ɛmɛ lɛlɛ. Kɛ ŋiɛth ɛn muth, ŋiɛth ɛn buɔy. Kɛ ŋiɛth ya la te mɛl mɛl. Kɔn ɛ diɛl guec ɛ gɔaa. Nɛ ɣɛ. A jɛn yiɛn puɔ̱ny ɛmɛ. A jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱ndun ɛmɛ ji̱ raar. Ɛ wi̱c kä mun ɛn cual i̱ puɔ̱nydu. Puɔ̱nydä nɛmɛ. Ŋiɛthä jalɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndä mɔnä. Mi thilɛ mi gɔaa mi carä. Kɛ ŋiɛthä mɛ bi mun ɛmɛ riaw. Raan yɛ thuɔ̱k. Mi dee kac. Ka bi mi waw kac ni jɛ ka bi lɛpɛ ko cuath jɛn. Ko tin kua lat kɔrɛ yɔ ko lat kɛ lɛp. Ŋäth ɛn puɔ̱nydɛ jɛ la control system ɛn. Yal tekɛ bi̱i̱ wä rɛt kuacä luɔ̱n kiɛn. Ɛn kɛ yɛn a ci mar kɔ ci lɔcdä jiääk kɛ la̱t ca lät kä kɔn. Ciaŋ jalap ɛn Ethiopian ɛn kua̱c ɛn ciaŋ jalap tɔ cia gul kueer mi di̱i̱t. Ala yɛn tɛ dee gul bä muɔc yɛ kɛ therapy. Kɛ ɣöö mi la ci gul yan kɛ käl bäkni. Kä duackɛ yɛ kä ŋuɔ̱tkɛ yɛ. Ŋuɔ̱t ɛmɛ thil yɛ kä Ethiopia. Ŋuɔ̱t ɛmɛ ciɛ la kä Ethiopia. Mɛn dee liɛl pen mi ai ai ai. Ca dee naŋ ni ji̱. Ca ji̱ dee nak. But ji̱ dhuaarun diaal. Karama dee ɣä pɛc ɛmɛ muɔ dɔŋ ëë ci li̱w ala wut. Dee eliminate ni yɛ kä Ethiopia kɛ ɣöö cia mi jiääk mi ci human being dee cäp. Ci jɛn nööŋ. Ai. Kä dee kulɛ dee liŋ dhɔr ŋa ka ŋa dee cäp ni. Kɛ rol Ethiopia la ciɛɛndun la gaŋ. Agar bet, agar lec. Agar bä tha̱a̱ kɔn jɔ̱ɔ̱n ɔ. La ciɛɛndun ni ca ji̱ dap pin gua̱a̱th ɛn cieŋ thi̱n rɛy ɣɔaa mɛ. Jɛn gua̱a̱n jɛn. Ciɛ gua̱a̱th ɛ cieŋ thi̱n ɛ. Dee lar ɛ gɔaa ɛn te. Kɛ nhök ɣä ciaŋ ɛ ji̱kɛ. Ka̱n ɛ ben ŋot. Kɛ tëëkɛ mi gaŋɛ. Cä ram a ro̱l bunyni mɔn tämɛ. Ca raan dee ŋot thi̱n a jalap. Jalap ɛmɛ dee pil lac. Thilɛ jɛ. Ro̱l nuääri bɔnɔ. Raandu mi tëë kudu. A cäŋ a raan ji̱ tɛɛr gua̱a̱mɔ kä kɛn diaal. Mi tëë kudu. Mi ca bä näk. Ciɛ ci kɛn kɔn pen ni jɛ ben. Dɛn wee ba bä näk. Ba i̱ bi näk raan. Ci tɛr mi la thuk ni mɔ. Jiäk lɔcdä puc pa̱ny. But yɛn nɛy tin te kä Sudan, kä South Sudan. Mi ca Junub ni näk kä Sudan. Cuarɛ kɛ col. Kuoth Nhial jaathin ɛ jɛn ciaŋ an bi ŋuak jakä kɔc. Kun däman an ɛmɔ ci kɔn gua̱c kɛ jɛn wal. Ɛ cäŋ cɛ kɛ näk bä jɛn dee ŋot bä tëëkɛ mi dee kɛ näk. Kä jɛn bä cäŋ kɛn kɔn ɛ näk bä tämɛ bɛ ŋot bɛ li̱w. Thilɛ mɛ bɛ pek. Nyin kiɛ ti tekɛ kɛ rɛy rolan kɛ nyin kɔn biɛl liŋnikiɛn kɛ nyin kɔn. Pa̱nykiɛn kɛ nyin kɔn. Ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ kui̱diɛn kɛ ŋuak ɛ jɛn wä kɛn nɛ kɔn näk kɛ jɛ mɔni kuami. Ba ku lar nɛ kɔn. Koci kɛn kɛ näk mɛ buny. Ɛŋu lɛl buny naŋ thi̱n? Ɛ dee kɛ buny lɛ wä näk. Why? Ciɛ mar ɣöö ciɛ ɣöö jɛn wi̱c mi ci kac mi jiääk. Wi̱cɛ kuakɛ rɔ kɛ rut mɛ gaat tiɛni wä gat mi tɔt ruac ala wut mi di̱i̱t. Ciɛ mar kɔ. Jalap la puɔ̱cɛ dɛ. Ɛ a kuɔth ka̱n dɔ̱ŋ kɛn mi yikɛ ben thok bä rɔɔdä piɛth ma ŋa̱c kɛn ɣöö kɛn ɣöö diɛn pi̱th buɔ̱m bä rɔ piɛth buɔ̱m bi yɛn kui̱ yɛn. Jalap ni kui̱ kɛn ɣöö a lat yɛ gän an mal gak ɛn duŋ cä gulɛ wä Katum ciɛ a yɛl a näk ni wal a lat yɛ lo̱k nyin kiɛ. Ta̱a̱diɛn thap thap dan lo̱k ji̱ kɛ kɛn ya ji̱ i̱ ji̱n kui̱ ŋɔth ŋɔth kui̱ ŋɔth ŋɔth. A jɛn ɔ kɛn kany ɛ tëë ma mɛn mi daap wut ɛ ci jɛ liɛth ciɛ ma nɛ tɔ̱. Cu yɛn kɛ pal nyieth la kɛn yia yɛn nuääri. Ni kɛ kɛl bi ɛn dap kɛ rɔ buny ni kan wä rɔ ni wala ka yɛ i̱ kɔak kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Thudan kɔak kɛ yɛ. A jalap. Hey. Ci ɣɔk kɛ yɛn nɛy tëë ci te ni kui̱c mi. Ro̱l Gaa-jaak dan dee liɛl ɛn ben thi̱n ni kɔk kä naath thi̱n mɛn dee kɛ pëë lac thilɛ jɛ. Jalap. Ɛ kuɔ na ŋot. Ɛ kuɔ raan te deŋ nɛnɛ. Kä deŋ ciök. Rɛm ŋɔ jɛ ciök ram ram mi te. Ai, ai, ai. Ciɛ ma, ciɛ lɔk lɔk mi kän yɛn nɛn ciɛ ma kɛ ɣän yɔk ɛ ruec kä lɔcdä mi ciɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ro̱l lɔc mɛ ŋot ɛ ram mi ni jɛ thi̱n ɛ tämɛ. Kɛ ŋot ɛ bäcɛ. Ciɛ ma kä ram mi ciɛ ram mɔ ŋu cieŋ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ na kɛ jɛ kɛɛl ɛ ni ciɛ ma ram mɔ ŋu ca ŋu gua̱a̱r mi tëë thi̱n ɛ ni. Ram mi cɛ rɔɔd lot kɛ kun nath. Kɛ ɣöö cɛy-tan puɔ̱nydɛ. Ram mi ci ram ɔ cɛy-tan puɔ̱nydɛ. Ram mi ci diɛɛr kɛ tëk ram mi dɔ̱diɛn. Ram mi ŋot wi̱i̱ ran. Bi ŋot jɔ̱ɔ̱r. Why? Cakɛ ji̱n. No. Mi cɛ ilɛt kä duer. A jiɛn kudu kiɛ woc rɔ kudɛ. Ɛŋu? Mi ci kulɛ rom ni ko̱r yɔ, ci ko̱r kulɛ rom ala wä ku yɛl a nyieny. A ci yɛl a wä kän yɛ yɛn da̱rɛ wä kɛ wä kɛ yɛn da̱rɛ wä ku yɛl a wä ŋot. Mi ci ko̱r rom yɔ ci na ro̱diɛn piɛm, ci na ro̱diɛn piɛm bi tut yiëë. Ya ram kɛl nɔk dan cɛ li̱w. Fine. But di kɛ ɣöö ti rɛy wɛr rɛy bi ŋot. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ raan dämɛ jäl kɛ kɛl bi ay, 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 ay. Kä bi nɛn kä yɔ a jiɛn dak wec muɔ̱n. Dee luäŋ ni yɛ yɛn gaat ta̱a̱ Junub Sudan. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy kɔn. Ci ɣöö kɛ nɛy kɔn i̱ kɛ ɣöö kɛ yɛn ji̱ Thudan kɛ kɛ kɛl. Kɛ nɛy kɔn kɛ ɣöö te kɔn kɛl kɛ. They are our people. Cikɛ ruan a wɛy gua̱a̱mi, cikɛ ben te kɛl kɔn. Cɛ mɔ ci nɛy kɔn cikɛ ruan gua̱a̱mɛ, cikɛ wä te kɛl kɛ. Ɛ kui̱ny ŋuanidiɛn, wä kɛn nɛy kɔn, wä kɛn kɛ ŋuɔ̱t kɛ kɛ tɔ̱nɛ. Cikɛ nɛy dee kɛ ŋuɔ̱t. Ci kɛn kɛ dee ŋuɔ̱t. Kɛ cikɛ wä nhɔk ni ciaandiɛn. Cɛ mɔ ci nɛy kiɛn ben cikɛ ben nhɔk ni ciaandiɛn. Cikɛ bi nhɔk ni ciaŋdan. Koni ɛn yɔ̱ɔ̱k gat wec mɛn te ɛn Gajak. Kä cɛn cieŋ rɛy Gajak lɔ. Never. Cɛn cieŋ rɛy Gajak lɔ. Kä mɛn kä cikɛ Gajak. Raan ɛ ta̱a̱. Cɛ rɛ mɛ maar riɛm ɔn tɔmɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ciɛ jɛ la teko. Mɛn ni nɛy ti maar kɛ riɛm näk kɛ ro̱diɛn kä nyiir kɛ ro̱diɛn. But ciaŋ cɛ rɛ mɛ ya Jesus Christ ca näk kɛ kui̱ guic muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci kɔn diaal ci kɔn pa̱a̱r. Ko ya ciaŋ gɛr ciɛ ta̱a̱ mëë wal ciɛ maar ŋuc a liŋ. Ci lɔcdä cɛ jiɛk. Lɔcdä cɛ jiɛk ɛ jalam ni loŋ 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 loŋ. Ci lɔcdä jiɛk ɛ kɛ. La ŋa̱c ni ɣöö kɛ ɣöö tëë buɔk ni kɛn ɛ kuɛn cä kuɛn kä buɔk in cual i̱ Kuran cä kuɛn. Ɛn ɛ tɛm mɛn guic muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä religion ni diaal ɛ kua ca kulɛ religion ni ti. Bä ɛn mi la gɔɔy nhiam. A jɛn bä lar i̱ jɛ la kuoth ɔni cu mi la jiɛk nhiam. Cɛn a go̱r. No, cɛn a nhɔk. Ciɛ mi gɔaa. Mi la gɔɔy bɛ la ŋuɔ̱t kuɔth kä. Mi la jiɛk ŋuɔ̱t gua̱n jiɛk ni kä. Ciɛ rɔɔdɛ lot. Ciɛ maar gɔaa ni gɔɔy guic muɔ̱ɔ̱n ci rik diaal cikɛ ben thilɛ riɛk kɛ ŋot ɔni. Ni ɛn yɛ ɣɔk bɛ mɛ guic ɛn ɛmɔ ta̱a̱ kɛ rik diaal ti ro̱ŋ. Wa cia jalam ni pal nakä. Pal nakä. Nɛy luaal pal nakä. Oh. Ciɛ tëk. Is. Lan cua wee ani jɛ. My God.